Менің ойнаған ең күлкілі ойындарымның бірі ол Fall Guys. Ол жақта біз үшіміз ойнадық. Алик, Эмико, Имен. Ең қызық ойындардың бірі деп айта аламын осыны. Осындай ойындар көп шыға берсін десеңіздер, әрине сендерден поддержка, лайк пен комментарий и каналға жазылу. Бұйырса, одан да әдемі роликтер түсіретін боламыз. Осыдан и басқа да ойындардан. Енді бір настроениелеріңді көтеріп алыңдар. Сендерге приятного просмотра. Эй, ассаламу алейкум, достар, сендермен бірге Варгей. Біз бүгін Fall Guys деген ойын дөнейтін боламыз. Жаңа ойын, мен қасында қазір Мико мен Алик. Әмәнда шығы. Йоу, ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум, қалайсыз. Кеттіге. Мен ұнам мақты болды. Давай, жақсы. Шықтай. Емін, ұнам бір тауырым бірін арасында. Бір заттан сен қалмай Мен, корбан кетіп. Алик, сен кетіп тұрдың, Алик, айбай! Давай, че, мен деген, вообще, далада қалып қойдым сендердің. Далада қалып қойдым мен. Секір, найс. Алик, қарда жүрмеу керек ол, сиымыз ол. Ема, мынау. Сразу түсір жүрем ана нені. Ема. Так, давай, секір. О, енді мен чөта жақсы бастақпәтін. Чөта екінші өрінге өтетін сияқтым мен бар ғол. Давай, қисалам етіп өтті. Давай. Емам, на ойын бұры просто қаққа ойын қой ғой ғой. Так, анда-санда. Емам, на ойлар не істетті, ғозу үйді бұлай ауы түмке жүр. Давай, чешікте, көмектесіңдер, маған көмектесің, мен өткі жүріңші, Наған жүгіреміз, найс, нәкта, нәкта малдар тұрстайтын. Найс, екінші қырт өтем мен қызыр. Хорош. Мен де өттім. Так, Мико байда. Шошқалар. Мико, сен қандайсың? А, мынау шығарым не? А, мұны таптым сені. Давай, біреу қалды ғой. А, жоқ. Орын бар. Әлде жетсесің. Бір орын қалды. Айема. Нормаль. Так, Миконың как ученен тебеді қазір. Пик. Кетті бәрі. Ема, просто хаха ойнымы. Эй, жалғастырамыз, эй, жалғастырамыз. Кеттік. Ау, достар. Давай. Давай, қара отыр. Не. А, жоқ, мынаның үстіне секіре бер керек. Найс. Мен бірінші келдім, прикиньте. Ой, хорош. Давай. Руд ұстап алған сон ба? Ой, хорош. Ема, мен бірінші рет кеп бұл. Мен, походу, мен видеоме бар ғой, кәдімгідей подарк беріп отырмын ау деген. Давай, қысыл. Секір. Ема, қысыл. Мені ойыншық қылып жатыр кәдімгідей. Мына, нелерден ауайлау керек, доптардан ауайлау керек. Оп, на удачу. Мына пончиктерге тиіп кетпең, айтса, осы жүрі. Аха. Мен, походу, оттым. Мен, походу, шықтым. Хорош. Ты хорош. Найс, тогда хорош. Найс. Алик, вот ты мы сюда? Красавчик. Кидит газа. Пью. Он жақта, екінші тұрмыз үстінде. Я. Ақырай. Так, мынау қайсысы? Мә, мынау да басқа. Шидек лақтырады. Мәссан. Так, келесі, мынау уже үшінші стадия, да? Иә. Ё-моё, мен деген Аликтің видеосында, Миконың видеосында тупо мешок болдым, өзімдікінде отырып жатырмын, что-то. Ал, давай, сендер үшін бәрі. Давай, Алик, кеттік бірге. Давай. Так. Жабыстырады мені қазір бірдеңе. Эй! Бой. Так, секреміз, найс. Ема, жестко отмотан. Зигзаг, Алик, зигзаг жасай, Давай, сол жақтан жүрме, бұрышпен. Мен әдей ортамен жүгіріп батырым, кәм, хардкор ғой просто, хардкор. Ой, ааа, мен бауызымнан тептік әзір, клубникалар теуіп отыр, клубникалар. Ема. Еме, походу мен осы атылдым, походу. Я. Не, на жерде мені ізбелі просто, ё-моё. Ұшық біл, клубника теген ғой ауызыма бар ғой просто. 45-ші размерден ба?
Ай, киттік онда, тағы да біруін айыр жүрек онда. Давай. Так, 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 жалғастырамыз. Но деген походы анда, айналатын спираль походы бірденгелер. Я, скорс, скорс. Я, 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 я. Кәм, мынау қызық болады енді оро қазір. Мен мынада мен чемпионмын жігіттер. Чемпионсың ба? Чемпионсың. Айырасың ба? Давай. Мен әдей артына қойған болам, мешоктар бар ғой. Кет, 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 кет. Мынандай ойындар ұнаса сендерге, кәм, лайк басшыңдар. Давай, давай, давай. Давай, давай. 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 Итермекші. Опа, мына пиццалардың үстерімен секіріп жүргенсің ғой, бірген. Жолшана, круг айналат мен жүгіріп. А, солай ма? Понял, понял, понял. Мынау доптар атыватыр. Так, мынаға зигзаг, зигзаг, мынаққа өтеміз. Так, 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 опа, мынау мынаққа өтеміз. Икіміз жаба. Офисин ба, мынау. Жа, жа, мен емес, мен емес. Мен емес, мен емес. Так, мен айтыр. Так, ой! Кима? Астына түсіп кеттім, астына түсіп кеттім, менде түсіп кеттім. Так, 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 так. Әлдеде, әлдеде. О, финиш жақын болды. Финиш жақын болды. Давайте, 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 давайте. Неужели мен отам қазір? Неужели мен отам мен? Пожалуйста, пожалуйста, пожалуйста. Пожалуйста. Стоп. Пожалуйста. Ой, малышка, малышка, минута, минута, минута. Мен көк өтің дайында, пиу! Әдем тейді, әдем тейді. Ау, бақшыларда еще үстіме секреді, еще добыл ақтырады. Адам, көз ғой. Сол ба, сол ба. Ешкенка, сенің де күтіне тепсін. Ема, память, память. Ема, на жақта память решать істе дал. Қараймыз ал. Ал, сендердің арттарыңды жүгірем ал. Так, қара отырыңдар, қара отырыңдар, қара отырыңдар. Так, қарбыз, банан, қарбыз, банан. И сосын, тек қарбыз, банан, да? Қарбыз, банан, иә. Қарбыз, банан, қарбыз, банан. Так, 4 секунд, 3 секунд. Бананда тұрмын, бананда тұрмын. Специально Алекті қарап тұрмын. Турси көр. Банан, қарбыз! Білмеймін, осында тұрмын мен. Найс! Найс, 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 найс. Иә, ешкім болама. Так, жүзім, банан, қарбыз. А, тағы да бірден қосылды еще. А, не-не-не-не-не-не. Тап-тап-тап-тап. Мынау-мынау-мынау мені. Итермен, итермен, ей, итермен. Ема. Так, тағы да, тағы да фруктылар қосылады қазір. Пожалуйста, құлак бөтпеншек. Қара отырыңдар. Если че, кім запомнить етті, сразу комментарияға жазындар. Банан! Банан қайда? Банан қайда? Банан қайда? Эй, мені күттің! Ема, именно бананды білмеймін ғой, мен қайықта кем бір кейінсе. Мен оттым бір кейін. Қош. Хорош. Аста секреміз ба, ағам? Жо, жүрген жерің түсіп кетеді, сен түсіпеуің керексің. Түсіпе қалуың керексің. Так, мен. Эй, Алик, сен түсіп атысың, көп түсіп атысың, Алик. Секір. Міне, осы менің артынан қарап отқан, Алик, қарасы болған болды. Секір ме? Эй, Алик, нормально, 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 нормально кетсін. Эй, анау сен аш, аш кетсін жолдарыңды. Ема қалай ұқтып кетті? Сол ғой. Ужып, аржақтан бір адам ұшып кеткен. Алик, асықпай, секір, асықпай. Алик, ке балет етеміз, Алик, ке балет етеміз. Ай, ема. Последний, последний, Алик, нау деген. Я, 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 ең сау. Эй, жол аш кетті. Айыма! Ең төбес. Так, енді осымен ойынымыз бітті. Әдемі, әдемі катка болды. Неше 3-4 катка ойнадық қой. Почти уже корона ала жасады ғой Алик пен Мико екеуі. Сендермен болған бүгін. Алик пен Мико и Варке сендермен болған. Рахмет. Давайте, йо! Давайте, достар, ат дүші рахмет. Давайте.